Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. This is a deliberate action that we took because it is important that we take action as and when evidence is investigated. Umlawuli wezotshutshiso kazwelonke uAdvocate Ndimo Tibi uthi imiba ebephambili kubunkokheli bakhe kuqubisana nolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo, ulwaphulo-mthetho olusekelwe kwisini kunye namatyala avunjululwe ziikomishoni zophando. We are going to proceed with Mr. Chetty. Let him present what he wants to present before us. Umbutho we-DA uyitshikilele ikomiti yesikhawu epalamente ngale ntsasa ngelithi awuziva kakuhle ngokuvunyelwa kukaKhishen Chetty anike ubungqina. Molweni mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Umlawuli wezotshutshiso kazwelonke okusanda kutyunjwa uAdvocate Ndimo Tibi uthi imiba ephambili kubunkokheli bakhe kuqubisana nolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo, ulwaphulo-mthetho olusekelwe kwisini kunye namatyala avunjululwe ziikomishoni zophando ekaMadlanga nekaZondo. Ethetha nonondaba ePitoli, uAdvocate Motibi uyamkele inkxaso yesebe lezobulungisa yokuhlomela umthetho uqinisekisa ukuba i-NPA iyazimela ngokwezezimali nokusebenza. U-Advocate Motibi uthi gunyabane lezotshutshiso liza kusebenzisa inkqubo yophando ekhokhelwa ngabatshutshisi ukukhawulezisa amatyala avunjululwe yikomishoni kaMadlanga. Uthe i-NPA yinxalenye yearhente zomthetho eza kusebenzisa ingxelo efunyaniswe yikomishoni kaMadlanga ukutshutshisa amagosa aphezulu abandakanyekayo ekubeni abe nebathe angezenzo zawo. This is a deliberate action that we took because it is important that we take action as and when evidence is investigated and pointed out to, and hence this collaboration with the SAP to deal with the Madlanga outcomes based on the first interim report that was presented to the President. As it has been reported now, they are expected to hand the second interim report, I think in May. Again, based on that report, we will act. Ukwathe kubalekile ukuqiniswa komthetho okhusela odiza amahlebo ukukulandela ukucinywa igama kwamangqina nodiza amahlebo ngokuphathelene nemiba ekuthethwe ngayo kwikomishoni kaMadlanga. Its coverage is not wide enough to cover other whistleblowers that are outside of the employer-employee environment. The Protected Disclosures Act, if you read it now, currently, it limits the protection to those who disclose wrongdoing in the employer-employee relations space. U-Advocate Motibi uthi inkonzo yezobulungisa yeli isasokola ukuqubisana nezinga lolwaphulo-mthetho eliphezulu, ukuphucula izinga lokutshutshisa nokubuyisa intembeko yoluntu kwingalo yomthetho kuphambili kwimiba yam kule minyaka mibini ndixhuzula ngayo imikhalo yolawulo kwi-NPA utshilo. Ubungqina buvelile phambi kwekomishoni kaMadlanga budandalazisa ukungakholeleki kowayesakuba yintloko kwicandelo lezespolisa uNjengele Richard Shibiri ovakalise ukuba wafumana i-70,000 kotyholwa ngokuba ngungqondongqondo wemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khet Matlala esithi le mali yayiyokulungisa imoto yonyana wakhe. Ebhanka kaNjengele Richard Shibiri nawonyana wakhe ayakhabana mpela namazwi athi i-70,000 rand yaba imali imboleko esuka kuMatlala ngokukaShibiri ukulungisa imoto yonyana wakhe, nanjengoko ii-account zebhanka ziveza ukuba babe nemali eyaneleyo ukulungisa imoto. Let me suggest this to you. So you chose the convenience in quotation marks, of borrowing money from a person that you knew at the time, and you admitted this yesterday when my colleagues engaged you, a person that you knew at the time to be alleged to be seriously implicated in criminality.
kambe ke ngokobungqina buka-witness Sibo Shicelelo lukaMatlala emva kokuvalelwa kwakhe, uShicelelo luveza lamawaka angama-70 weerandi kungabe kanti asetyenziswa ukuhlawula ukunikezelwa kotywala kumsitho wosapho eTzaneen. It's either another coincidence that the payment is made 2 days before your celebration on the 20th of September. He also knows about the celebration. Is that not more consistent with you getting the money for that purpose as opposed to for the vehicle for your son? There is money which showed in my account of my son, money showing paying for parts and whatsoever. And you still insist, I don't know for what reason. Lo gama uShibiri ukwabekwe echatshalazeni ngecala lakhe nalapho atshotsha entla ephika izityholo zokuphazamisana nophando kwisiganeko sokubulawa kuka-Armand Swart. Kananjalo kutandalaziswe uShibiri kubungqina bakhe njengowathela thuphe abaphandi ngokununusa ngokufumbathisa ze wabalumkisa ngokungayithathi lo mali ze wakhokelisa isigrogriso nokuba sesichengeni kwamagosa. Kubekwe lubala kuye ke ukuba lo msi wawuqhwaya enengqalelo yokubangela ukubhideka. I-DA iye yaphuma kwikomiti yesikhawu epalamente iphonononga izityholo zobukrelemnqa, ubutshijolo kunye nongenelelo lwezopolitiko kwinkqubo yobulungisa. Ilungu lepalamente le-DA uAdvocate Glenis Breitenbach uthe ebengakhululekanga xeshikweni usomashishini uKishen Chetty evunyelwa ukuba anike ubungqina, watsho esithi ubungqina bakhe kufuneka bujongwe nabo kwinkundla yamatyala. Komiti yesikhawu ebuhluke phakathi malunga nokuba usomashishini uKishen Chetty aqhubeke kusinina nobungqina bakhe nanjengokweminye imiba equlathwe kwingxelo yakhe efungelweyo isephambi kwenkundla zamatyala. The nature of what is said in the affidavit requires a competent court of law. It's up to the witness before us to decide what he wants to do. If he feels strongly that he needs to continue. If we are going to go ahead, Chairperson, I'm very uncomfortable to participate. I am deeply uncomfortable with proceeding and I request to be excused along with Honourable Karen. Ilungu lepalamente le-EFF li-Anne Matthys libengaphesheya lixoxa ngelithi ukubakho kwamatyala sephambi kwenkundla akufanelekanga ukuba kume phambi komsebenzi wale komiti. It's not going to be the first time that we've had witnesses, even in committees, where they say, I can't respond to that because it's in court. So to all of a sudden feel uncomfortable participating because someone can be prejudiced is, I don't even know where we're pulling that from. Usihlalo wale komiti ugwebe ngelithi maziqhubeke inkqubo zayo. We are going to proceed with Mr. Chetty. Let him present what he wants to present before us. And after he has presented, if you decide to keep quiet and I will release him to leave and go back home. Chetty ke uphele evunyelwa kuba anikezele ngobungqina phambi kwale komiti. Kwindaba ze-SABC, ndingumkhokheli bandla, ndiseParlamente. Uzakuqhawukuji ngabantwana bedlala kwiziphathamandla kunye nabezopolitiko abasezikhundleni kodwa benganikezeli ngeenkonzo zamanzi kubemi besixeko saseRhawutini ngokutsho kukamongameli uCyril Ramaphosa. Ikomiti yesizwe yengxaki yamanzi iza kubamba intlanganiso yayo yokuqala kwiveki ezayo ukuxoxa ngemingeni yamanzi kunye namanyathelo ekufuneka ethathiwe. Khulu zomasipala ehlulekayo ukuhlinzeka abantu baseNingizimu Afrika ngamanzi kakhulukazi enkabeni yaseGoli engathi seyizophela. Umongameli wesizwe uCyril Ramaphosa namhlanje eParlamente kushamthetho sakazwelonke uthi babheke ngohlolokhozi izinto ezenzeka eGoli kakhulukazi ngokuhlinzeka abantu ngamanzi njengoba umasipala uhluleka. Where municipalities and municipalities officials fail, be able to take action against them. And we will also be focusing on how they are contravening the requirements of the National Water Act, and if there's wrongdoing, they too will be charged. Omasipala kwizolonke eNingizimu Afrika abahlulekayo ukuhlinzeka abantu ngamanzi bazobona uhulumeni ubathathela amandla.
Lokhu kuzobonakala kakhulu kuyomasipala abakhulu ababizwa ngama-metro eNingizimu Afrika ngoba kuzoqalwa ngodolobha laseGoli elihlulekayo ukuhlinzeka abantu baseNingizimu Afrika nezakhamuzi ngamanzi. We are also implementing the Metro Trading Services Reform Program. Now, this is a performance-based incentive that is worth 54 billion rand over 6 years to overhaul electricity, water and waste services in South Africa's 8 metropolitan municipalities. Umengameli Ramaphosa uzohlangana nongqongqoshe wezezimali namhlanje kusihlwa uEnoch Godongwana ukuthola ukuthi omasipala bangathola malini ukulungisa ingqalazinda yokuhlinzeka abantu ngamanzi. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kwalapha ezindabeni indaba ezingekho mnandi kubakhweli benqwelomoya iFlySafair ukuba baza kungena nzulu ezipokothweni ngenxa yokonyuka kwamaxabiso ukuqala namhlanje kodwa masithuba umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda ukungena ungasifumana ke ezindaba kwiqonga lika SABC Plus ukanti ungazibekela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa ukuphela nje kwazo xa sihlabela mgama. Unqunyanyisiwe utishalakazi wesikolo samabanga aphansi iThemba Lethu eGeorge Ntshona Koloni ngezityholo zokunyevulela kunye nokurhuqela phansi isidima somfundi kumakhasi onxibelelwano okukulandela ivideo ethendi kumakhasi ezonxibelelwano neyathathwa ngulotishala ngethuba lomsitho wabafundi we#ByDay. Kuvakala ukuba lo titshalakazi wenze oku ngelizama ukugqamisa imeko yokuswela kwalomfundi kwigroup yabazali ekuWhatsApp. Kuye kwabakho isankxwe emva kokusabalala kwale video kwikhasi likaFacebook bambi besithi utitshalakazi ngeze nenye indlela yokuchaza le meko. Umama womntwana uthi sibachukumisile sisiganeko emphefumlweni nangona utitshalakazi bemazi njengomntu ozigwagwiswa ngokuba ngqwabalala ebantwaneni. Because of nabendise esikolweni ndivula kwesikolo wathi la miss uyayenza loo nto ebantwaneni bakhe zange ayifihle noyifihla. Wathi yena ungumntu opopular kwiveni ke uyathanda ufikelwa ziveni yena ngoba yena ungulaa mntu woba uyashawutisa abazali bantwana bayafika esikoleni bazomshawuta bafune nokulwa. Isebe lezemfundo lithi akukho zenzo zigwenxa zakhe zabikwa ngaphambili malunga nalo titshalakazi. Loleke ngelithi emva kokushicilelwa kwale video utitshalakazi uye wamthengela ngemali yakhe umntwana iphayi. Liqhube lathi kungelishwa ukuba isisenzo senzeke ngendlela engamkelekanga. Normally what some schools will do at the start of the year, parents will then sign a letter in which they give permission for the school to use video material of their child, but it must be for educational purposes and for that purpose only. Ukuza kwethu emoyeni imali eqokelelwa kwikhasi likaFacebook ibisele iqabele ku50,000 kodwa uluntu liyalumkiswa ukuba lusebenzise ezinkcukacha zebhanki kuphela kuba sele kukho uzungulichele ababanga ngokuba ngabazali bomntwana. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Kobasi eGeorge. Abakhweli benqwelomoya iFlySafair baza kuhlawula amaxabiso athe xhaxhe ukuqala namhlanje. Le nkampani ibhengeze ukuba iza kufaka uchatha kumaxabiso amatikiti ukukhawulelana nokonyuka kwamaxabiso amafutha enqwelomoya. Oku kuza nanjengoko enyukile amaxabiso amafutha enqwelomoya nokudalwa kukonyuka kwamaxabiso eoli. Le nkampani ithi oko ihlengahlengisa okukonyuka kwamaxabiso ngokokwayo kodwa ngoku ithi kunyanzelekile ukuba lo mthwalo udluliselwe nakubakhweli.
Imfazwe phakathi kweMelika ne-Iran ngoku ikwiveki yesibini kwaye ulwamvila lwayo kwiimalike zezamandla luyavakala nanjengoko amaxabiso eoli namafutha esonyuka. Oku kunyuka kwamaxabiso eoli seqalisile ukuqhoqa amacandelo ohlukeneyo kuquka necandelo lezophapho. Isithethi seFly SA uCabby Gordon uthi amaxabiso amafutha kunxweme anyuke de ayokufikelela ku-70% kwaye uthi nangona ibikade ihlengahlengiso kokunyuka kwamaxabiso ngokunokwayo kodwa ngoku ithi kunyanzelekile ukuba lo mthwalo udluliselwe nakubakhweli. What will happen is when you make a flight booking now, there's a new line item that's added in and amongst the airport charges, which you'll see as a dynamic fuel surcharge. And that is then actually created. It's set per route at the moment because it's based on the length of flying. And it's obviously calculated by virtue of the increase that we're experiencing now. So that's a set rate. It's not based on what the fare is that you're paying. It's a set fee per route. It's bigger on longer routes and smaller on shorter routes. And it's automatically added at the basket. Osho Mnumzana Xhantipai uthi kulungile xa iFly SA imilisele ezinguqu kwethutyana kodwa uthi kunzima ukuqikelela ukuba le meko yokujongana ngezikhondo zamehlo kumbindi mpuma iza kuphela nini. But we're also not just thinking about obviously prices in terms of fuel. There's been discussions around agriculture, so fertilizers may be part of the problem. As part of this. So input costs into food, not just logistics. And we know food is very big in that basket. So this is something that is really has taken us by storm, even though we've been expecting it. Safe ithi iza kusihlaziya sisigqibo ngokujonga ukuba ziba khonini inguqu kumaxabiso amafutha enqwelomoya. Ithi inethemba lokwehlisa amaxabiso amatikiti ngoMeyi kodwa oku kuyaxhomekeka kwiintshukumo zakumbindi mpuma. Abazili kwinkonzo yesikhumbuzo kaMosiwa Terra Likota eBloemfontein bakhumbule umzilo ozinzileyo awushileyo njengetshantliziyo elalichasene nengcinezelo de walibanjwa kunye nenkokheli kwezorhulumento. ULikota ukhunjulwe njengenkokheli ebingaluthandi impela urhwaphilizo. La kwezopolitiko indoda ebalulwe ngesimilo ebesithetye thandazwela kwabani ukuxabisa urhulumento nolawulo olungenamakhwiniba kwimontlalo yoluntu. Usomashishini nowayesakuba inkulu baphathiswa yaseGauteng umbekela ubala umzila kaLikota njengobe kudekela phantsi ukufihlwa kwamabibi embalula njengegorha. As I worked with him in the National Executive Committee of the ANC and the Working Committee, I don't remember a moment when we're called to Free State to deal with the question of corruption committed by Comrade Terra Likota. Ke wayesakuba sisithethi se-ANC nonozakuzaku eJapan uSmart Ngonyama umethulele umnqwazi uLikota ngokukholelwa kwinyandenye yoluqilima yobambiswano, imvisiswano nenkqubela phambili kwinkululeko. We all agree that Comrade Terra was an organizer par excellence. From his student days to the last days of his life, his life's endeavor was to bring people together. Very few had the energy and skill to organize and persuade people to follow the cause of struggle against apartheid. Ke okaLikota uza kubekwa kwikhaya lokugqibela kwelimagade ahlabayo ngomgqibelo. Inkonzo yomngcwabo iza kubanjelwa kwiziko iOld Grey Sports eBloemfontein. Eneneni ke amaqala beqina umqolo ngenyameko ubulumko nenkcubeko awayibeki nje inqawe koko ashiya iziqhamo ezingenakuthi shwaka nakwesizayo isizukulwana. Abahlali bakwaNdokwenza kwaZakhele Gqeberha bathi iphulo lokucoca inkunkuma elibizwa ngokuba ubuhle beGqeberha lizise inguqu kwilokishi zaseNelson Mandela Bay. Eliphulo laqalwa kwiminyaka emihlanu eyadlulayo ngenxa yokwanda kokulahlwa kwenkunkuma ngokungekho mthethweni kwaye lamkelwe ngezandla ezishushu luluntu. Eliphulo lokucoca ummandla wakwaNdokwenza waqala kwiminyaka emihlanu yadlulayo. Liqalwa ngamanina angaphangeliyo ayi-45 nangona besokola ngezixhobo zokusebenza.
kodwa babonakasa iimpawu zokuzimisela ngelixa besebenza. Nangona kungekho lula, bathi abafumani inkxaso kumasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay. We need stipends because as bendichazile ukuba osisi aba basincedisayo ngosisi be-community yaka-Ward 18, ngosisi ngomama ngotata abanamakhaya abanabantwana funeke babuye nesonka endlini. Ukuchithakala kwelindle kwelidama zezinye iingxaki abahlali balapha abajamelene nazo. Ii-gloves sazifumana kanye ngozasiqala, sifike sichola sinazi-gloves asinazi-mask, akho nto sinayo sinxibe iimpahla zethu side size singene sinxibanga neebhedi ngoba kaloku funeke sifike endlini sizicikice ezi zinto kubi kumdaka. Umasipala oMbaxa uthi ikhona imali ebekelwe bucala libhunga eza kuncedisa ekucoceni iiwadi zonke zale ngingqi. Ubuke wabona udrive around the city uzawuzibona kwindawo eziproblematic xa usihla usuka eNew Bright ubheka ngasenjoli kukhipha indawo apha ngasegarage enorhongo i-problem for ixesha elide. Sibeke amatayere saplanta izityalo to make sure uba abantu abaphinde bazodamba khona. Ukungabhatalwa kweenkampani zabucala ngethuba nokhuseleko kwiindawo ezisemthethweni ekulahlwa kuzo inkukuma yeminye yemingeni omasipala oMbaxa kuquka noluntu olujamelene nazo, nto leyo yenza kube nzima ukuzisa inkonzo eluntwini. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi. Mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu kwimimandla esentshona sabona into balokuthi rholele ngamafu ke nakwindawo ezikumntla-mpuma welizwe de ke kube khona nezamvula ezilindelekileyo zingephi ngokunjalo namathuba amahle kakhulu emvula kwindawo ziphakamileyo phaya kwimpuma yelizwe. Ngomso ke imbukela khumvula zilindelekileyo kwimimandla esentshona lisathe rholele ngamafu futhi ke uqhube ngononophelo ngenxa yezasibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya eNtshona Koloni, kodwa ke kwimimandla ephakamileyo pha kwimntla-mpuma welizwe asekhona lamathuba angephi namahle kakhulu emvula futhi ke zikhona nezibhaxu zenkungu phaya eMpumalanga ngokunjalo nakwindawo ezigudlunqweme phaya eMpuma Koloni. Uyabongozwa ke mbukela into obuqaphele kaloku ezamvula zingamandla ezilindelekileyo eLimpopo ngokunjalo naseMpumalanga. La meko ke ilindelekile nangomso nanjengoko sibona futhi ke kulindeleke nemililo yamadlelo phaya kwindawo ezigudlunqweme olusentshona. Amaqondo otshisa phantsi asibonisa into yoba kwimimandla esentshona kuthande ukufudumala amaqondo abetha phaya ko-22 eVostile ngokunjalo naphaya ko-Beaufort West. Uba ke wena useBloemfontein lindela u-13 degrees ngokunjalo napha eMthatha. Ngomso ke mbukeli sabona into yoba kusafudumele phaa kwimimandla esentshona amaqondo abetha ku-40 ethorweni ngokunjalo naseVredendal, kanti ke napha eSpringbok kuyatshisa ngo-38. Uba ke wena uphaya koDiara nakhona kulindeleke imozulu efudumeleyo ngo-32 ze ibe ngo-36 phaya inxiba ngokunjalo naseRhafu, 30 phaya eWilsonia nako-Haven Hills eMonti phaya ze eMthatha naseKomani silindele u-32. Akuphole kakuhle mbukeli ukuba ke wena uphaya eBethlehem nalapha amaqondo ebetha ku-23, 21 omhle phaya eRhawutini kodwa kaphinda bathathisa amaqondo ngo-28 ukuba ke wena uphaya eLiphalale, 27 eMusina. Mna ke mandiphele emehlweni ndisale ezintliziyweni kamnandi mawethu.